along chuhu anim Jonghar Timung arong dovan kimi kangpupon. Karlitang Nima Devi Manjato businessman Ojit Gupta apei amen pen football kachepate kebipon. Jakhongpo niphai throk arni Manja Home Guard pathu aklam along Manja Sport Association pen chepatirpiponsi Manja ahithi along kedo Ramasankar achor Karlitang Nima Devi mate Ojit Gupta apei amen pen football mate devak kapate kung kachepate pangchengpon. Labangso chepatepon along kadokave krehini FC angbongsi chepate padopon. Lapen labangso kachepate kangpupon ahut FC kethom atum aphan jersey pi pajirpon. Bangso kangpupon along alhi manpeng pen kachetongdung MLA Bidya Sing Engleng, District Sentry Commander Ajit Das, Manja Bazar Committee President Mohan Sing Timung, Manja Auto Rickshaw Association President Bobby Jigdung, Manja Sport Association President Sarthe Ingti, Manja Behan Klembangphu Ojit Gupta, lapen penang an man kedo atum chetongdun. Kecheng kachepatepon along Little Star lapen Takchapa angbongsi chepate padopon. DSP পৰ্যন্ত এপইণ্টমেণ্ট দিয়া হৈছে। সৰুপথাৰ লাভলীনা বৰগোহাঁই, তেওঁ অলিম্পিকত দৌৰাত, বক্সিঙত নাম অৰ্জন কৰিব পৰাৰ কাৰণে তাই এতিয়া DSP ৰেংকৰ অফিচাৰো পাইছে, লগতে অলিম্পিকৰ বক্সাৰৰ এইবাৰ চেম্পিয়ন হৈছে। তেনেকে কৰি আমাৰ বহুতো ক্ষেত্ৰতো খেলুৱৈ বন্ধু বান্ধৱীসকলে যদি পাৰ্গত কৰিব পাৰে, অফিচাৰ ৰেংকৰ বহুত অফিচাৰ হৈছে। কিবা দাস হোৱা ছোৱালীজনী, মহিলাগৰাকী সীমা দাস, সীমা দাস DSP ৰেংকত পাইছে। আৰু এজন আছিলে শইকীয়া, শইকীয়া, তেওঁ DSP ৰেংকত পাইছে। অলিম্পিকত তেওঁ কাম কৰিব পাৰিছে। ঠিক তেনেদৰে যদি আজি খেলা বন্ধুবিলাকৰ ভিতৰত যদি নাম অৰ্জন বা সুখ্যাতি অৰ্জন কৰিব পাৰে, তেওঁলোকৰ জীৱনৰ বাবে উন্নতি হ'ব, নিজৰ পৰিয়াল উন্নতি হ'ব, নিজৰ জিলাৰ উন্নতি হ'ব, নাম হ'ব, ষ্টেটৰো নাম হ'ব, তাৰ ব্যৱস্থা। Niphai throk arni Arnam Langpi angkang Bornija Jonghar Timung arong along arlong chuhu anim dovan kimi kangpupon. Sai angdeng porphai kep adap apor pen Arnam asai angdeng pangchengponsi anerlo porphai krehini apor an Arnam asai angdeng pachunponlo. Bangso aphi anerlo porphai krehini ra chitim apor pen rat ameipi padoponlo. Rat ameipi padopon along mei chepahemphupon Sar Khorsing Timung, mei athengno kejai Sarson Timung chunbang. Bangso amei along alohi aman pen kachetongdun phu guru Sar Dhonsing Hanse, Surya Rongphar EM KAAC, Joyram Teron meiphu Tiripi Amei, Sarsing Timung chunbang Bamon Poasong, Sarsing Timung rong asar, Nogen Terang, ex VDC chairman, Ramsing Terang, anparta inut ning keme abangpi Sangpi Jina Lekthepi atum chetongdunsi bangso amei along jasemet arlong chuhu adhorom kekroi pame nangji aputhak chingki chingvai padopon. Pini bangso dovan kimi kangpupon along kadokave hum thomkep adovan chetong. Lapen armu aphai bang pharo pho sose chetongsi alir alon pensi bangso dovan kimi kangpu asai mesen ingsamjin pen pachunpon. Bangso aphi puthot Jonghar Timung arong dovan kardom Bamonpi Sabet Timungpi arlong chuhu adhorom kerimdun ningkan krethrok kechok kek tame ingthanponthu. Arnam Langpi pen nangkelo birta Porsuram Terang, News Desk Report, Pei News. Si news abitung numan kardom pajirilo, kardom. Neli men lake Khorsing Timung, neli dak Jonghar Timung adovan along meiphu si neli klempon. Si nelitum pini bangso anarmu kachetong alamthe ke lalo je itum ningkan suri ni, ningkan throksi pen itum bangso arlong chuhu anim rokom kedo pen itum pini ningkan suri ni ra ingkoi ra thom pini Jakhong po ni 6 arni nelitum doan kimi kangpupon. Si labangso doan kimi kangpupon abangke nelitum kurusar ahirjume lapen ke joparap joparni bangso Arlong Chihu nim rokom kirim atum kardom kardi ahirjume pen nelitum pini bangso doan kangpu abangke ning aronglo. Si kadokave kachetong nang anta neli ahin pen kardom pajirpon pensi neli lamthe ingtonpon. Santi. Neli men lake Joyram Teron, neli non mat Arlong Chihu ani tiripi amei along meiphu arpusi chibom.